pay ag grocery. Sakbay nga agawid ang. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ ah. Di asawa ni Albert. Adda ka holding hands na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da iti hotel. Video up ida. Naskan ama-amuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa yung nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam day jay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan. Ha? Kayat mo asawan? Okay laan agulguliban na ka ni Sheila? Daytan ti pakaragsakan na. Amangan no agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mo, Albert. Awanan mabalin mo. Jack, magustuhan da ito linutong asidaan, Nana Lolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da Senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumumbasungbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka? Ano kayat mo? Anday ko manan. Inbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulak. Amahan no kayat mo, ada ito'y bubuungan a plato ti barsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Eh, Agtungpal kalatan iti kayat na. Tapno awanin parikot. agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi ang nasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan dito balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak matla ti madaksan. Ngamin, baknang, maramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan, sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat ng aramidem. Tapno awanen ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Ada kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy, umasidan ka dito ay. Ma'am Sheila. Ada kadwa alalaki ay. Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan mi. Ay, wag, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok da dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati kunana akasinsin na. Ay na. Makamo ka man langan iti biyag mo. Garanggan diyang ababae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tininang ta. Uwan, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makikita, na? Ha?
Uwan, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo di ta silid mo. Ay uwan, ma'am. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalodit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot nga. Amangan, nubang kay muntulangan ti agahawid. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sa bagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain. Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaengak. Makipagnanaed ka laang ditoy. Isungawan karbon amang yawid iti lalakim ditoy. Ha? Ne, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko mismo, ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinanggidanon kan kay ti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Sana nanas kan ama-amam. Kan dayto'y ti tandaan ama. Iti kanito nga dadakes a mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pannakabagi ti lintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan ang mapunas dito'y pusok? Kunamot anata orday ta nga Albert, kan bak nang pay. Siyempre, natural ama inlab ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yo. Day talaang ta pinagsina yo ida. Kailiw ko ni Maria Angela. Ti anak mi nga daken kwa na. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mo? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Kat adakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Ti agin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may isa nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod, takasta. Albert, sika ti ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wen papa. Makamuka no agmay-maysa ka amapan, wenno mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani. Sa bagay, awan makunakin kwa na. Sige, sika ti makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay saan na pudno ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbaya pumanawag. Anya ti bagayaw, sir. Sika ti mga iwan ka ni baby. Di mo ko mabaybayan. Ay uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan ka ni baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kun ti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makamo. Ay uwan, sir, di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adto yan ti kapiyo, senyor. Agyaman na, Loli. Agkapi kayaw, ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo ang mabisinan, iji opisina yaw. Sige, awan kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito'y abulan. Uwan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok,
Gaputa na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa'y nga ingato yo, senyor? 3 na bulan tinapalabas. Noin nga to yo ti sweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, kat kas iti sigod as swildok. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta sa anak mat nga agbisin ditoy, ta nagadumot ti makan. Saan dakmat nga imutan iti makan, senyor? Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wow na, sir. Itatanapanan ni Papa. Adda pangibaunakan ka, nanalonit. Agtungpal ka. Ket ikan ka itidakkal agatan. Anya kay dayta, ma'am? Nabayagan dayto a plano. Ngam saan ko ang maipatungpal. Gaputa adda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalapad. Anya ka di nga minday taaya, ma'am? Pukawam ti ubing. Ha? Pukawag? Anya ti kayat mo asawon, ma'am? Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito'y balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag? Ikasanaw, ma'am? Makaamukan no kaipakan iti tigre. Tigre? Ay, awan tigre dito, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Ay, kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo ken ni Albert. Agsungbat ka kanyak. Tasi kantumat ti sumaruno apo kawak. Kwa, ma'am. Sige, siya kun ti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalaken ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko kan ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksana. Natural a mairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Oon, mama. Sige. Siya kon ti makaamaw. Kat gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruwar mo ti ubing. Ariglado, ma'am. Agtungpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanaloli. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito'y nga aramidag. Tanudyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Kat dakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam nanalolit. Apay adi ka pa'y laggunay. Awan, ma'am. Sige. Rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga daparikot. Sikati umuna apo kawak. Maawatam. Uwan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kami ka ni baby. Jaklat na may waksi iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutik ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na.
Agpapaagas. Nawadwad ti intad kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma a kwarta, iso ti inaramat ko, tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkel dan. Wen, syempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert. May paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo. No apay ang nagturadak anang ibatikan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert. Maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awinaswasyo ti relasyon yo. Kaputadyak kayat tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat, siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan, jak imbagbaga nagabrudak. Basta, imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga pagtaudan pa'y tiriribog. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Agtugawak man pa'y dito'y punti kayo. Ay, jak amo ti aramidok. Medyo adayo basit da ito'y alugar. Iso nga awan makaam-am mo kanyak bitaw. Ay, inay. Nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itid ko tayong saganak adedi na. Mabit laang mon, baby. Taala, tay di din buwan. Atoy. Ala, agdede kan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidak. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsublay, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Ay, aday ta. Nagsardengan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisin. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsubli, sigurado asa anak to asartengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, na makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na amang ampon dito'y ubeng. Agawid ta na Milay. Nagpakada akon itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga rod mangkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidagla ang matije balay. Magnatalatan. Exercise. Ala nga rod. Sika ti makaam mo, ma'am.
Ay, nagrigat gayam ti magmag na. Makabannog nga oray agin inayad pa. Ay, kunakmat ngamin ka, amang kita ak iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay paylaang nga agkotseta. Ha, ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakaubba iti ubeng. Nainbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. Maipapanitian niya, nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik ka da kayo. Kat da kayon timang padakkel. Anya? Sige, da kami timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta medyo addan edad mo, nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak paylaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kuma anawaya aklat ta amang sarungkar ken kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano na kinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing? Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan amok akabagyan ti nakirelasyonak. Ken maysa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am. Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Ken amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Ken maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang ganjang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan nasayaat akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adda kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimang bay dito'y balay. Maria Anghela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wen, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wen, nanamilay. Taamumat nga aging gaita. Katawan pa'y anak ni kanidani. Ang kasanon no addanton anak yaw, ma'am. Uray addanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang
ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes mo tinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa maysa nga ina. No apay mo't day dya babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga ta nakaanak pay. Kat paanak mo't ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga rod. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay nga agsangsangit ka. Kunak man no nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't gayam? Berna, kailiw ko na iti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ugbing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardeng kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Nagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pay. Basta panunutam anasaya at ti kasasaad dagiti anak mo. Ita ka lang asimangpat, Nana Lodi. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukloko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day ta akarayan? Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanya. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaran. Sige, itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti dua nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka na ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kwa, sir. Nasayahat mo. Nakaturog. Saan mo baybayan Aywa naman na imbang. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno at mga iwan iti anak ko. Ay, Corazon. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, Jaybar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga, Alang arod, agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing?
Wen ma'am, tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay napintas to'y ubeng. Ay, no kumata siyak tipod no nga inatoy ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maagdaan kanto, iti anak. Kaanong to, nana? Dumteng tulat ta, ma'am. Sapay la ko mga rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kan kuana. Ala nga rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko kan ka. Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, alang arod. Kasta pa'y. Agrubot kami kan ni Albert. O, sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo matan kinibakit mo. Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo. Idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kinihanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan, Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. wan, Apay ngay. Awagam kumamat iti honey. amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Agrubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka agumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela iti rabii. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay idi iti asawa ni Albert. Kanayon kanuwag sang sangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason? Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abay-bayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Amang ano agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrat. Lukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalatan naging gay balayo. Saktulatan ti agmaneho nga agawid. Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni balayo. Nangagmo ka di? Ken naawatam timbagak na nalolit? Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksan. Madaksan ka man. Ket dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin jitangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang nga urayag. Ngam di mo mutla ito doon. Makauray ka. Amok nga minti ugalim, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit kamatan na nalolin. Sige. Aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan laang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, amam. Nang runa, tasika ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laang mo't ati pudnaw. Malakit din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talagang agipulo nga.
Adto yan titangdan mo. Adda amin iti daytoy asupot. Na. Ha? Intupak mo iti lamisad, ay ta nakasupot a kwarta. Gapot anatangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik dayta a kwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am, no kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsinto na daw? Nang runa, nugamdan yu atakawon ti intangdan yu kanyak a kwarta. Anya? Bainte unaw, 22. Nay, nagadula iti a kwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko lata na iti a kwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya na ito kontra kan ni Ma'am Sheila no bilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanaga. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya atay. Wen nga rod. Adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Jay lakatukad ti kasapulan dati ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta ti bang magam kanya. Ayun palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti araramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaeng. Ngam siyak, addaak ditoy nga agrigrigat. Doon ti pagantadala makabsat mo saan ka di? Wen, ngam jay lakatukad ti kasapulan datit itid kaw. Kat adakadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaeng ti agnumar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad. Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga, sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad. Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga ti dadduma, tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di damot agbayan. Husto ka. Ada na sa uninanang kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanon tan dito'y balay ni Albert. Kasano? Bumabatan. Taing tapay ang kape. O sige, sa bagay, kaya't ko ti aginan nabiit, sakbay nga gawidak. Alang rod, umaykan. Bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta mairana apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan, Albert. Intag ka pe. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay.
Ada kadwana. No kasta, adda ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen, ma'am. Sige, ma'am. Tasabtak ida di tarwar. Sige. Kat isaganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugaw kayo B8. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, Nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige, sir. Adda linutok a merienda. Patsyak ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda, At damat gaya man anak yo. Wan, Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabitlan Tainak ipaida ni baby Giseled. Amangan nga minumalukag. Sige, panawan kayo, pay. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Sa aming anak ti uban ni Amanda, Albert. Diyak amo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumutan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaadaan kami iti anak. Nga maging gayta. Saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso sige. Inawat kon ti ubing. Kaasimat. Kasta gayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anya mutan? Maiturad na maisina kan kuana ti anak na. Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanatnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Tanga inawat mo day tanga ubing. Makamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may saan kumot aparitan ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na. Silulukat tiri daw tayo para kan kuana. Sige, sikat ti makam mo. Basta tinapatag, aywanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Nga rod, awanan makunak iti dayta. Aywanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglag ipam ti imbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wen, ma'am. Inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wen, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya, Dayta tipod no, Albert. sana pud no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso kano ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may nasaysaya at nudumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabaling ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputayin surot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari.
Tagayam, Sumardengkan. di mo kaya't amangag ti pananglipot mo kanya. Awan tinasaya ta pagturungan da ito asalitaan. Sige. Inakon iti salit ko. Laglagi pong tinagsaritaan ta, nanalonit. Word, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, inka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainanan ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Word, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Word, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam tungarod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko bang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagem. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni korason ti inmay dito'y balay. Saan asimrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwar ti gate. Aniya, Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na ko na kanyak di korason. Nga iti may sangal daw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Maputengak? Iti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimet tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng kani Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Sa anak nga agul-ulbawd. Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singay. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itamampay nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputain nalang ni Corazon ti anak ni. Anya? Impanaw na ti anak ni. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta. Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasarita. At damot karbangam iti anak yo. Jak amo noan niya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadyan na. Nalabit ang nakapagpanunuten. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamat no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay ti dakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan nakan nga imbibi ang kadagiti anak nyo? Mala, sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumatakasta. Ala, uminom tadani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas ngawan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kuha na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tayo ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abiddot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday ka, nakaturugan ni baby.
napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kan kuana. Natural, ubing dayta, Dani. Ken kayat ko asyak a mismo ti mangaywan kan kuana. Ket, sa dinuy tanti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tanga ubing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok dayta kan kuana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano a talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Uwan, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawam? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubing? Uwan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Ma'am, ada nga mindua pa'y nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Ammo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga ammo, ma'am? Tadak mo't diti syudad. Kat saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaammo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Ngam, sigurado ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kayat mo ti maaddaan iti anak. Saan ka di? Adto ya. Si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso adito yak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Induron na. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Agingga ka dita. Kat dinaklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilad. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon na tati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papananda ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mat? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti seled ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Immunag ijay seled ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon, senyor. Ay, pilya ka, Mat Lolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Kanayon ang nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwon, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila intun sumangpalt. Drama tayo, di masakbayan. Sige, panawan kan dito'y hotel. Roman, Di nakarakupan, Carla. bayan na ka mga rakop kan ka. Gapot ay ayatan ka, Roman. Sige, agpatuloy akon. Roman, saan nakapanawan dito eh?
Jack kayat ti agmaymaysa. Rabiin, iso apanawan kan dito'y hotel. Ala, agpatuloy akon. Roman, naggapuam katrabiin. Intulod ko ni Carla ije hotel a pagdagusan na. Kunak no maturog iji balayo. Nasaysayat no iti hotel ti pagdagusan na. Uwan niya, uminom ta. At darid wine ko dita. Sige, Mabit lang alaak. Ay, Roman. Amok. Mariribukan ka. jak amo ti aramidak lito. Ni Stella talaga ti ay ayatak. Kasaritam ni Carla. Ibagam ti pudno amarikriknam. Asaan mo amabalin nga ikalaysa ni Carla. Tasaan mo gayam nga ayatan. Kaslajak maitured. Nasaysayaat. No itata na sa papay. Kat maamuan nan ti pudno. Ngam mabain na kini Don Sotero, lito. Ado ti utang ko na imbag anakam kan ko na. Ngam amok. Maawatan to ni sir. Iso nga ibagamon kin ni Carla. Ti pudno amarikriknam. Naibayag ka nang itulot kini Carla, anak kaw. Kuha tatang. Di magasak pa iti balay dalito. Manong, pudno ka rin tinakuna ni Manang Carla? Nga agkalaysa kayo kano iti mabiit. Saan? Apay nga rod ako nanang agkalaysa kayo. No siyak, Roman. Sanak nga agpilpili iti parakan ka. No asino ti ay ayatem, basta lakit di nasaya at ti ugali na, awan parikaw. Tatang, Ngam kasano ni Manang Estela? isuti talaga nga ay ayatak. Napilitan naklaang anak ki ayan ayat kini Carla. Gaputa mabain na kini papana. Kaslay ng punda ko ni Jabalayda. Sipod ko lahyo ak. Pinagadaldak, kan impaida amin nakasapulang. Ngam nagtrab-trabaho kamot kadakwada. Agpapanpay. No awanda, saan ako maanakaadal. Kan awan ko matinatalgad at trabaho kita. Kahit anya nga rod ti aramidam, tako namay asaan mo nga ay ayaten ni Carla. Mabalin mo mat nga i-break ni Carla, Manong. Tanusaan mo nga ay ayatain. Saan mo nga ikalaysa, anak kaw? Taawan tinasayaat nga ibanag na. Manong, narigat ti agbabawi iti udi na. Estela, anya ka de ti pagsangsangitam. Masaksaktan, nanang. Ngamin, insurot ni Roman kay kaayan-ayat. Anak, Anya ka diti aramidag. Tapno sa anak amakarik na iti sakit. Nanang. gagangay laeng amasaktan ka. Taay ayatem lakat nga rod. Nanang. Ikarigatam nga aklunan, nga addan sa balik akaayan-ayat ni Roman. Aw, atoy. Agkape ka pa, Carla, balasang kaw. Agyaman na, tata. Kumusta nga iti pan naturog mo ije hotel? Nakaturog ka kadimot lang nga nasayaat? Saan, tata? Ngamin, agmay may saak. Ay, ad-adi ka makaturog no dito'y balay may tinagturugam. Taawan ti irkon ditoy. Tata, sa dino ka diti ayan ni Roman. Jack na bin makontak ti cellphone na. Jak man amaw. Jak nasiputan tinapanan na. Rimwar adi nagpakada. Nalabit at muna kat nakaturog ka pailaang. Sa dino nga tati amuyo anapanan na, tata.
Kayat ko asurutan. Ay, jak amaw balasang kaw. Apay, kayat mo ka diti agpasyar, Wen ko ma, tata. no kayat mo akit ipasyar ka. Nagadaw ti mabalinta pagpasyaran dito lugar may. O sige, tata. Ipasyar na. Sa dino ti kayat mau. Ijay bantay, ijay turawd, ijay karayan, wenno ijay gardain. Jak kayat dagita imbagayo, tata. Ti kayat ko, kat ijay ili. Aya. Ala. Ipasyar ka ijay ilay balasang kao. Ang madinsa? Anya ti madi, tata. Amangan no ko na endag iti makakita ka data nga agayan ayat ta. Anya? Isu amaday. Urayam laangin ni Roman. Ta isaw ti mangipasyarkan ka. Agpag napagnaak pa'y laang. Agawid ak tulat ta inton madamdama. Agturungak dita karayan. Italaman na makapanak dita. Adda babae anak katugaw iti baton. Nakatalikod na. At idog tibok na. Ni Stella. Umasidagak iti ayan na. Agsarita ta kumapay, Stella. Pangasim ta di ka pumanaw. Roman, Apay nga da ka dito'y karayan. nagpagnapag na aklaan. Kadyak na puutan. Adito'y matgaya man tinaturong ko. O sige, agawid ako. Saan? Pangasim ta di ka pumanaw. Kaya't ko ti sumarungkarkan kay di balayo. Ngamawan kirad ko. Ado ti kayat ko nga ibagakan ka. Ngamamok adi na kundanggan. Estela, pakawanin nak no sinaktan ka. Ngamammo ti Diyos. Sikapay lang ti ay ayatak. Ni Carla, saan ko nga ay ayaten? Agbaybayad ka iti utang anaimbag anakam iti bus mo. Saan ka di? Katawanan maaramidam. Taday tanga utang anaimbag anakam. Isuitan, tinangtangal iti biyak mo. Inikat nan ti karbangam. Estela, Ay, ayatan ka, Roman. Kadyak malipatan dagiti karin-karita. Para iti masakbayan. Agalpasan ti panag-aadalta. Kad maadaan ta iti natalgad a panggadan. Mangbukal ta iti naragsa ka pamilya. Nalabit asaan adata tinaikari iti tunggal maisa. Estela, Mas nasaysaya at ibiyag mo. Iti kaayan-ayat mo ita. Estela, Hindi nakarakupan. Kaputa at dan ti saam amarikrik na. sika ti ay ayatak, Estela. Sika, kat awanin sa balipay. Wain, balasang ko. Day tatipod now. Adda ka ayan-ayat ni Roman dito'y lugar may. Anya? Nang namnama iti panagsubli ni Roman. Ngem, kasanaw ang makasublay. Kat adda ka mutain. No kasta? Adagayam kaayan-ayat na ditoy? Amangan no iso tinapanan na ita, tata. Ha? Ay, jak am mula ang balasang kaw. Ang... saan? Ngamin? Ay ayatan nakunay ni Roman. Iso asa anak nga agdanag, tata. Nga uray agsabat ti dalan da ita. Ngamin,
Siyak itan ti ay ayaten ni Roman. Roman, agyaman nagtada kagayaman. Natagtaganak anang muray kan ka. Sa dino ka di tinapanam. Nagpagnapagnak lang. Roman, kayat ko ti agpasyar. Ipasyar nak di ti lugaryo. Yam amunak kadagiti gagayam mo. Saanin? Nasakit ti ulok. Diyak kaya ti agpasyar. Agsubli ka lang ni di hotel ang nagdagusam. Tadyak kaya ti agpasyar. Lisa, agyamanak, taimay ka diti hotel ang nagdagusang? Owan manang, inawagan nakmat ngamin. Adda ka din napatag nga ibagam? Lisa, mabalin ka di ayam amunak iti sigod a kaayan-ayat ti kabsat mo? Ha? Ngam apay, manang Carla. Kayat ko laeng ama-am mo. Amom ka di, manang Carla? Naanos ka nasingpot ni manang Estela. Estela gayam tinagan na. Wan, napintas dayjay abalasang. Sige. Kayat ko ama-am mo. Ken kayat ko nga agbalin a pagayam. Addakan ka, no kayat mo apat gantigid daw ni manang Carla, manang Estela. Lisa, Ibagam laeng no di mo kayat. Taidanon ko kankwana. sige. Umanugotak. Sigurado ka, manang? Awan dakas na. Agkikita tayo kano ijay hotel ang nagdagusan na. Sige. Awan parikot, Lisa. Adda kamin, manang Carla. Kadwak ni manang Estela. Kas pagayatam. Apagiso. Addan dagiti taraon a pagsasangwan tayo. O sige, mangan tayo. Manang Carla, iso ni manang Estela. Tisigod a kaayan ayat ni manong Roman. No kasta? Si kagayam ni Estela. Wen, siyak. Napintas ka, Estela? Ngam, napimpintasak latta. Kat sorry ngamin, siyak itan ti ay ayaten ni Roman. Manang Carla, anya ka diti ibagam kini manang Estela. Takayat mo amam mo. Awan ti importante nga ibagakan kwa na, Lisa. Basta kayat ko laeng amakita ken maamam mo. Ken, kayat ko ti makipagayam ken ka, Estela. Anya? Nadalos ti panggap ko, Estela. Kayat ko ti makipagayam ken ka. Sabay ko tauman nugot ka. Sige. Apay kit din asaan. Awan dakas na. Agyamanak. Alangaro din. Padayawan tayo dagitamakan nga inorder ko. Aglalang lang tayo amangan. Kastanda, ti panagpapagayam tayo. Manang Carla, sigurado ka kadi? Akayat mo ti makigayam kini manang Estela? Wan, Lisa. Sika, Estela. Patgam kadi ti kayat ko nga agpagayam ta? Awan parikot, Carla. Sige, agpagayam ta. Kasano, Roman? Agsubli tayo ni Jay Syudad? Lito. Nalpasan tin nalata bakasyon ta. Isong agsubli tayon. Ket, kumusta? Nakasarita mo ni Estela? Wan. Ngamjak mabalin nga ipilit ta ayan ayat mi. Gapot at dalakit nga rod ni Carla. Ni Carla ka di pa ilang tipilyaw? Anyalangan ti makuna ni Don Sotera. Nojak itong palti anak na.
Sige, sikalat tati makam mo, Roman. Anya ti masapol mo. Tain may kaditi balay, Carla. Estela, agsubli kami di dyan syudad, inton bigat. Kayat kalaeng ang makasarsarita. Sige. Kayat ko nga ibaga, amaawis kanto inton kalay sami kan ni Roman. Kayat ko nga da kayon to kan ni Sally. Anya. Mapatganak ka di? Sige. Bakit di na saan? Ay ayatag unay ni Roman. Kat aramidag ti amin para kan kuana. Adara paap ko para kada kami. Para iti masakbayan mi. Nasayaat no kasta. Agyaman na, Kistela. Gapot a pinatgam tikid daw ko nga agpagayam ta ko ma. Awan dakas na, no akbalintang agpagayam. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kanyak, ha? Ngamin, siyak itan ti ay ayatan ni Roman. Di kagdanag. Saan ang nasakit tinakam ko? Agyaman ako, nay. Kan, mabalin nyo lata ti umay ka ni Sally ijang syudad. Nakalukat tiri daw mi para kada kayo. Agyaman kami no kasta. Amom ka di, Stella? Nagasatak unay. Gapo ta inayatnak ni Roman. Wen, Carla. Nagasat ka. No iso ti makatuluyam. Talaga nga iso ti makatuluyak. Gapo ta umadanin ti kalay sami. Ikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agyaman na, Kistela. Gapo ta pinatgam tikid daw ko nga agpagayam ta ko ma. Awan dakas na, no akbalintang agpagayam. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kanyak, ha? Ngamin, siyak itan ti ay ayatan ni Roman. Di kagdanag. Saan ang nasakit tinakam ko? Agyaman ako, nay. Kan, mabalin nyo lata ti umay ka ni Sally ijang syudad. Nakalukat tiri daw mi para kada kayo. Agyaman kami no kasta. Amom ka din, Stella? Nagasatak unay. Gapo ta inayatnak ni Roman. Wen, Carla. Nagasat ka. No iso ti makatuluyam. Talaga nga iso ti makatuluyak. Gapo ta umadanin ti kalay sami. Anya ti makunam iti ayan ayat iti daruman kan Estela. Mabalin ka di nga ibagam amin kanya ti maipapan kadakwada, Lito. Sige. Katsapay ko ma, ta makapagpanunot ka, kalpasan dagiti ibagakan ka. Makapagpanunutak. Sipud high school kami, agayan ayatan daruman kan Estela. Awan sa baling agkuykuyog, no di isuda laeng. Aging gaan na pan nagkulehiyo ni Roman ijay syudad. Katunggal agawid dito'y, sarongkaran na ni Estela. Nagsweet da. Adu ti umapal iti ayan-ayat da. Gaputan na ragsak da. Kasta. Ngam idi nakagraduar ni Roman, kat naadaanan iti trabaho, nagbalbaliwan da ito'y. Saanan nga agaw awid. Ken, kasla ilimlimod na laeng, tipan nakisarita na kan ni Estela iti cellphone. Ngam among kadi, Carla. Aging gaita, nilata Estela, ti ayayatan ni Roman. Aklo naman kan saan, Carla, ngam dayta ti kinapudno. Nga iti kaunggan da Estela kan Roman, ay ayatan dalata ti tunggal maysa. Idi naamuan ni Estela, nga adda sa bali akaayan ayat ni Roman, kasla agtupak ken kuana ti langit ken daga. Anya? Carla, ibagak daytoy ken ka.
Masair ka man. Ngam iso tipod no. Mabain launay ni Roman kan ni papam. Gaputa iso tinang tulong kan kuana. Tapno makaadal. Aginggang inik kan na itinatalgad at trabaho. Gapu iti bain na iti amam. Dayta ti rason. No apay ang nagpamarang nga agayat kan ni Roman. Iso nga ita. Kat agayan ayat kayon. Sana pud na dayta. Ay ayatan nak ni Roman. Si ka mismo ti makasungbat. No ay ayatan na ka ni Roman. Basta, matuloy ti kalay sami. Kat awan ti makalapad. Estela, agyaman ak tapinat gam ti awis ko. Ngagkita ta dito'y sigud nga ayuyang ta. Kailiw ko daytoy aparke. Kanayon aditoy ti pagpasyaran ta idi. Nagadulat ta ti sabong iti aglawlaw. Kat italamanin nga umayak ditoy. Estela, Ti imak, Roman. Pinatpatam. Estela. Agsubliak manin iti syudad. Ngam si kalat ta ti linaon ti puso. Kan panunot ko. Lipatin na kon, Roman. Iti mabiit, agkalaysakan. Estela. Mabalin ka di ngagkan ka. Roman. Roman. Saan ka mapunas dito'y puso kan panunot ko? Saan anda tati na ikari? Iti tunggal maysa, Roman. Iso ati na palabas. Ibilang talaangan anapintas sa tagkakaina. Ika gumaak alipatan ti panagayat ko kan ka. Katkasta ka magkanyak. Kat maudin daytoy a panagsarita ta. Estela. Maawatan ka. Kandi ka kagura. Da Carla, tinangipaaykan ka, itinasaya at apanagbiag. No awandaan ang tulong kan ka. Amang ano di mo naragpat, ti ayan mo ita. Kat naragsakak para kan ka, Roman. Basta ti makunak. Si kalat ta ti ay ayatak. Kat saan to amapunas na ita panagayat ko kan ka. Estela. Sige, anak ko. Agan-anad kayo iti panagbiyahi yaw. Kat sapay lakumata maulit ti panagbakasyon yaw. Wan tatang. Agan-anad ka kanayon ijay syudad, Manong. Wan, ading ko. Di kagdanag, Lisa. Ay wanak ni manong mo. Wan aywanam ni Roman. Kat aywanan na kamay. Kasta ti agayan ayat. Sapay ko, ma. Tamaurnos mo ti parikot mo, Manong. At ka di parikot na, Lisa? Wan manang, adda parikot na. Katno di na maurnos dayta, amangan no pagbabawyan na iti udi na. Panunutan nyo anaimbag ti amin. Sakbay nga ituloy yo ti kalay sayaw. Kasta ti kayat asawan ni Lisa. Roman, itay pa'y laadi ka matagtagari. Ada ka di kayat mo nga ibaga kanyag? Ibagam laang. Dumngagag. Awan. Ada ka di kayat mo nga ibaga maipapan ka data? Agsao ka lata. Tadumngagag. Awan. Awan? Ngam apay nga rod adi ka matimtimag. Di naklatan ikan ka no? Amok, Roman? Ada pang panunutam. Ngam di mo la kayat nga ibaga kanya. Ngam kita ama. Amangan no iti panagpampanunot mo. Kat malipatam nga agman maneho ka.
kat madisgrasya tan. Di kagdanag. Saya atak ti panagmanihok. Estela, di ka matan agkutay di tatugaw mo. Apay, dua lawasan akas ta tinapaliw ko kan ka. Nanang, saan ang maikat iti panunot ko ni Roman? Ngamin, siyak ti ayayatan na. Sakbay ang nagsublida iti syudad. Inarakop nak iti nairot, kan inagkanak. Nakunana asyak latta ti linaon ti puso kon panunot na. Nga uray anyapay ti mapaspasamak. Apay ngamin, anak isinarak ka idikan kwa na, anak ko. Isupay amang dadael iti panunot mo. Nupudno nga ay ayatan na ka. Apay nga rod, anak ayan ayat kan ni Carla. Nanang, Gapo ka de, tabak nang da. Wen, dayta ti rason. Tasika, nakurapay kalaan. Anak ko, mabalin ka de. Lipat mo ni Roman. Tanapatpatagkan ko ana ti utang ana imbag anakam nga impay dakarlakan ko ana. nanang, Di ka kumapaapektaran iti kinaliday mo. Kita man talangam, anak ko. Kas kala masakit. Madandanagan nakpaikit din kan ka. Iso pa nga asim. Urnusam tabagin. Estela, saan ka kadi asumrag? saan pa'y laang nanang? Ang apay. Madi ka ditirik na. Wan nanang, aginanaak pa'y laang. Ala, agina ka nga rod, anak ko. Kat no talaga ama ditirik na ingka nagpa-doktor. Apay, anak ko, di ka kadisumrag, ija opisina yo? Maditirik na, nanang. Kanjak madlang mayulo ti agtrabaho. Ay, daytan, ti ibagbagakan ka. Ay, anyat marikrik nam aya. Awan sakit ko. Awan lat gaganay gayak. Estela, Awan lat gaganay gayak, nanang. amangan met no kasapulan nga agpa-doktor ka. Awan pagdanagan nyo kanyak. Isu asaan akasapulan nga agpadoktorak. Aginana aklaang. Estela, anak, umay kan. Intamanganan, nakaluto akon. Nagluto ak iti paboritom asidaan. Sinigang nga ikan. Mangan kayo latta, nanang. Saan ak amapisin? Nay, saan ka kadimanan amangan? Manganak to latta, numabisinak. Ala, yag ko nga rod dito'y siled mo ti kanam. Saan na, nanang? Basta manganak to latta, inton mabisinak. Kita anak ko. Amangan no adakit dimot maday, amarikrik nam. Agpa-check up ka. Awan sakit ko, nanang. Di kay agdanag kanyak. Kan manganak to latta, numabisinak. Ma'am Carla, nakaumay kayo man dito opisina. Kayat ka lang nga kasarita, Lito. Maipapanitian niya, ma'am. Anya ka di tinasasaon ni Roman kan ka. Maipapan kada kami. Ha? Kayat ko nga ibagam kanyak, Lito. Ma'am. Kwa. E di kasta a reaksyon mo. Um, Nalabi ta sa anak a maragsakan iti ibagam. Husto ka, Ma'am Carla. Saan ka amaragsakan, iti ibagakan ka? Ngam, kayat ko lata
mangag. Sige. Dumngag ka nga rod, ma'am. Saan na kang ayayatan ni Roman? Oh. Tawan sa bali nga ayayatan na. No din ni Estela. No agayan ayat kayo man itakan ni Roman. Dayta, ket gapo iti utang ana imbag anakam. Nasakit adenggan. Lito. Nasakit man adenggan. Ngam dayta ti pudno, ma'am. Gumatang kan itilakok anateng, Sebyaw. Wen basta si ka, Dorocha. Ngamen, aging gaita, napintas ken siksi kalatta. Nga, ay alakit din, gumatang kan. Wen, di ka agdanag, tagulpiak day tanateng mau. Mano aya amin. 600 amin dayta. Sige, gulpiak. Tapno di ka nagbannog nga agisursor, Dorocha. Agyamanak. Sakbay na. Agkidawak iti pasensya. Ngamen, sa balimit ti kaayan ayat ita ni Roman. Wen, amo ko ti maipapan iti dayta abanag. Ay, awan mabalin tayo. Nalabit asan nga isuda kini Estela tinaikari iti tunggal maysa. Ay, kastamet ti kunak. Ngam di tay laamaw. Nga amangan no iti udi na. Kat da Estela kan Roman metlang ti agkatuluyan. Mabalin akasta. Kat no kasta ti mapasamak. Agabalayan tanton, Dorocha. Ay, agdanagak iti anak ko, Sebyaw. Nadepresamot tayo. Ngamen, saan meten amang mangan? Anya? Estela, nangyag kami iti prutas para ken ka. Agyamanak, tata. Naamuak kininanang mo masakit ka. Iso asinarong karandakan Kumusta kan? Sa anak masakit, tata. Apay nga rod akala at akimutong ka. Awan anyaman na daytoy. Ni manong ko ti makagapo, saan ka di? Amangan mat no di mo maaklon nga adda sa bali a babae iti biyag na. Nagsarita kamin ka ni Roman. Kat si papalubusak iti kalaysada. Ngam iti kaunggam, di mo maaklon dayta. Kat kimutong ka pa yan. Lisa, apay ang nagpabusoy ka. Kat di mo matgayam ka baalan. Gapotakas tati may barbang. Jak maipaay ka ni Roman. Tikas iti maipapaay ni Carla. Ngam saan arumba nga baybay am ti salunat mo, balasang ko. Iso nga ita, di mon panunutin ni Roman. Ket daytoy ti panunutem. No da kayo kini Roman tinaikari iti tunggal maysa, uray manupay atawan adi kay nagkita, agsabat latta ti dalan yaw. Manang Estela, di mo baybayan ti salunat mo. Wain, Estela, balasang ko. Di mo ko mabaybayan ti salunat mo. Papa, kayat ko nga isagana tayong tikalay sami ka ni Roman. Nagsarita kayo ka din kan ni Roman. May papan iti dayta abanag. Saan? Ngam, umanugot tumatlaang. Basta da kayo ti mangedang, Papa. Anya? Mabain ni Roman kada kayo. Iso ano anya ti ibagayo. Agtong palata. Ngam saan amabalin ti kasta, iha? Nasken apagsaritaan yu aduha. Saan amabalin, asyaklatan ti mangedeng. Papa, no mapukaw ko ni Roman itibiyag ko.
Amangan no jak kabailan. Amangan no dakas ti mapasamak kanyak. Isu akayat ko nga agkalaysa kamin. Roman, kayat ni Carla nga agkalaysa kayon. Anya ti makunam? Se, Siya ako ti makaamu iti amin a magastos. se, Roman, ipatpatag ko una iti anak ko. Kat kayat ko nga ipaay ti pakaragsakan na. Kang runaan ti panagkalay sayo. Iswano anya ti makunam. Agkalay sa kayo kuman. sige, se. No kasta, isa ka na yun ti panagkalay sayo. Kat siya kon ti makaamu iti amin agastos. Sige, se. Matungpal ti kayat siya. Hello, Lisa. Nakaawag ka man. Manong Roman, adda ipadamag ko kan ka. Anya rita, ading ko. Saanan ang makapangpangan ni Manang Estela? Manipod nagsubli kayo dita syudad, Manong. Anya? Kimutong, kung saanan ang nagtrabaho, adalatan iti silid na. Anda ka di sakit na? Awan ka no, Manong. Maawata ka depresyon. Anya? Sipod nagsubli kayo dita syudad. Nang rugi matan nga awan gaganay-gayan na. Aging ka nga awan ganas na amangan. Lisa, pangasim. Ibagam adi na baybay anti salunat na. Apay, Manong. Agdanag ka kadimat lakan kwa na? Wen, agdanag akunay kan kwa na. Iso a pangasim. Ibagam adi na baybay anti salunat na. Diyak kayat pa'y ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minno adda may bagadag iti tao kanyak. Sa bagay Saan ko aplano ti makisinublian kan kwa na? Ngam, sigurado nga adalat tamasang udag iti tao. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso apim mo sa iti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak. Agsabat latta ti dalan yo, kasta dayta. Perla, Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa. pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging ga ita. Ngam, saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi? Apay ngay? Kaputa makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpayso ti pasama kanya. Saan taanam namaan nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kuana. Kasta una panagyaman ni Albert. Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanaping tasmat. Kansan na madlaw abakat? Siguro, agtawon la dayjay iti 42. 46 kano, kunana. Ket kasanon, numaya dayo kadata ti ubing. Anya ti aramidam. Ha? Dani? Ay na, honey. Saan kang agsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. Uwan. Kasta ti pampanunutak, honey. Day talaang tamalidayanak. Numaya dayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawan talangan iti Diyos. Asapay lang kuma. Tamaad daan tantumat iti anak.
Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay. Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat nga men kat dinigos mo. Iso aday ta, naimas titurog na. Wan nga rod, Nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka di ita kat di ka pa'y laag sikog. Saan pa nga rod, Nana? Ngam, saan nakamaawanan itinamnama? Di mun tumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupos. Diyak kayat, Nana. Basta mang namnama amaaddaan kaming tumatlaang iti anak. Ala, sapay lako mga rod, ma'am. Nakaturog gayam da Baby Angela kan Ma'am Amanda. Kabsat Milay. Ay, wan, kabsat. Sana balay. Urayak idang agreeng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakareeng no iti rabi Kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod na nga anak na ni Baby Angela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert, akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng, taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat, ta sumangpot pa'y ti maysa at tagaaw-awer. Anya? Wan kabsat, tapno sanda kanong agin na dayong agsingen. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No day ti umanugod. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan to nalaan ni Baby Angela. Di da pa lang amin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tirik na, honey. Ngam, amangan ngamin no ad-addan amasair ka, no ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinnam. Honey. Narigrigat no dumakdakal ti ubing, sa maisinakan ka, honey. Ad-addan ang nasakit. Anya mo't ten. Kunak no agbalin nga anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam? Kas itinakunakon, saan abalay? Tanakatulong ka ni Baby Angela. Ala, di ka nagliday, Amanda, honey. Apay nga ka asaan a panunutan ni Corazon, masaktan matirik na ni Ma'am Amanda, sir. Amuna dayta, ngamkit di. Nawaya tayo amang sarungkar itubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo di lugar da. Tapno sarungkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo adayo ti lugar da. Ngam awan parikot iti dayta. Wen man, sir. Mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda, taipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwame ni Senyor. Malidayanak man. Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mo't iti trabaho. Nalabit a kasta. Anya mo't naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni Baby Angela, Nana. Wala, maawatan ka, ma'am. Ngaman niya nga rod. Kasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumorgura, ma'am? Ngamaan niya nga rod, kat kastamot ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo taimpatigyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale?
Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yung man ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni baby. Tarumuartan dito isalid. Agur-uray yung da Albert dita salas. Uwan, honey. Di kan agliday. Sana bale. Tas umurot tayo ije lugar da korason. Iti kasta. Amum tunti pang pasyaram ka ni baby Angela. Sana bale. Tamok matkit diti lugar da. Uwan, honey. Wan ko nam. Ngam di ka matagunay. Ala, ubaa mo ni baby. Tarumuartan dito sa led. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ubak ni baby Angela. Ay, wen, kabsat. Nasaya at matngaron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang nga tinagdrive iti lugan ni Papana. Kat surutan tayo lat ta idaa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da korason. Iswasaan tayo amayawawan. Namin ano kami na napanijay ka ni Albert. Ma'am Amanda, siya kung ti mangubba di taubeng, amang ano nabannog kan. Sana, nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ani Ma'am Amanda ti magubba, kabsat lulit. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang. Nga madamot igam ko akwarta baraw. Sana balin Igatang yu kadagiti kayat yu akanan. Tangruna pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Ala nga road baraw. Katagyaman at. Da kayo latan ti makamu kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uwan baraw. Tanya ngay. Kat kastoy ti kayat di kurason nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubeng. Total, umay mumutla itasar sarungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadaneng ti panagawid ni kurason baraw. Addan ka duamay ang mga iwan ka dagiti singin. Ilepas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupropa, dagiti singin. Di kay natagarin, nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, nana. Italagdala ko man kanyak ni baby Angela. Ta siya kun timang padakkel. Aday ta ka manen, ma'am. Inton ko, agluluhakan tumanen. Nana. Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sana bale, tada ti agawir amang kita kadagiti ubing. Ala, ma'am, mapantayon ijay kusina. Wen, Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat nga rod. Or-orayan ka. Albert. Aganhanat ka nga rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. Sige, sandak apakadanagan. Tanasayati ka sa sad ko ditoy. Dagiti ubing. Awan palikot. Takanayon ko ida sa rungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo amang ayawan kadakwada. Di ka agdanag. Tasyak timang tangdan. Albert. Ala, kastapay nga rod. Umawag ak tumanan niti sa bali agundaway. Tapno saan ka mataktak. Bye. Bye, Albert. Adon dagiti ginatgatang ko apara kadagiti ubing. Nabanglo a sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikati makam mo. Okay ka di kan ka? Nga agas-gastusak kadagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert te tangar aramidam. Iso nga ingato na ti sweldo. Saan la dayta? Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ikikan na ka iti bonus mo?
Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadagiti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastuset para kadagiti anak na. Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpasyar kayo iti ayan dagiti singin, ah. Inton bigat ti ipapanmi, nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Sana bali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Ket, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a klientida. Wen, nana, dagasan kanton iji balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin ti panagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno maamamok mat anaimbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko ma, tag kinaawatan kamin to. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpet ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapansabtan ni Albert iji airport. Nasayaat mat no kasta. Takayat ko ang makita kan maamam mo. Ngam, medyo nabayag iji abroad ah. Wen nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan ah. Kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tan? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na tiing grande akalaysada. Upaten na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka diti plano mga sawa manen? Urayak ni Corazon, papa. No saan tumutlang an ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga sawa, pay. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinubyan ken ka? Idawdawat ko asapay la kumatagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinubyan ken ka. Agkalaysa kayon. Tapara dayta iti naragsak a pamilyayo. Papa. Mas naragragsak ti pamilyayo no kumpleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka diti may pay ko kada kayo, senyor. Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor? Pinilit ko idi ni Albert nga ikalaysana day di Sheila. Ngamda ka labidot day jay. Saan ang naragsak ni Albert? Senyor? Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga nga urnusen nyo kuman ti relasyon nyo kini Albert. Tanaragragsak matlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya iti may sa abubong. Senyor, nakurapay kami laang. Sana day tatinaskan kanyak. Kaputan na kaamiri sa kon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangon ka ditan taing kaagdigusan. Amangan numaladaw ta iti kalaysan ni Albert. Papayan. Anyat mapaspasamakan ka. Ay, di nakasit ka na. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakwar. Anyat kaya asang dayta. Amangan no aginaw kan. Mabali na kasta. Ngamin, doon abulan ajak nagbinulan. Masikugak sa agpaiso. No kasta, agpalas ka.
Takuyugan ka nga agpakita iti doktor. Saan inton bigatan? Darayan ta pa iti kalaysa ni Albert. Ikari kurasan, saan kanto asaktan? Ayaten kan ipatag ka. Agraman dagiti singin nga anak ta. Ikarikmat, Albert. Ayatan kan ipatag ka. Karaman dagiti anak ta. Agtinulong ta, para iti pagsayatan ti pamilyata. Amok anaranyag ti masakbayan dagiti anak ta. Gaputabak nang ka. Awan serbi ti kinabaknan, no awan ayat iti kaunggan. Albert, Dayta ti pagtakdaran ta. Tima ko na nga ayat, kan pamatag iti tunggal maysa. No adda dayta kadata, kayat na asawan, naragsak ti pamilyata. Ken inayom tamatten, ti panagtalagta iti tunggal maysa. Albert. Saan ko nga ikatan ti panagtalag mo kanyak?